ХӀокху жайни тӀехь рогӀехь долуш долу гӀиллакх, иза бусалба нахана юкъахь долуш долу вежараллах лаьцна ду. Иза бусалба нахегахь хила дезаш долуш долу гӀиллакх ду иза. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, хаза долуш долу динца бусалба нехан дегнашкахь уьйр йина, вовшийн юкъахь болуш болу и безам бина, цхьабарт бина. АллахӀ Дала Ала Ӏимран чохь ма-аллара: «واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا». Аша дагадаийта боху АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, Дала шайна делла долуш долу ниӀмат: «إذ كنتم أعداء», шу мостагӀий долчу хенахь, «فألف بين قلوبكم», шу дегнаш юкъахь уьйр йира ша, «فأصبحتم بنعمته إخوانا», Дала шуна делла долуш долу ниӀматца цхьа вежарий хилла дӀахӀиттира шу аьлла. Муъмин нах цхьа дегӀ санна хила безаш бу, цхьатерра Ӏалашо йолуш, цхьатерра гӀайгӀанаш болуш, цхьанна АллахӀан Ӏибадат деш хила безаш бу бусалба нах. Шайн Ӏибадат дарехь Делан дуьхьа долуш иза. АллахӀ Делан амарна муьтӀахь болуш, шарӀан тӀехь бозуш болуш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан суннатехь болуш. Абу Мусас дуьйцу, عن أبي موسى الأشعري, вара, رضي الله عنه، عن النبي, пайхамар аьлла аьлла: «المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا». Бусалба стаг я муъмин стаг муъмин стагана цхьа гӀишло санна ву хьуна и, боху цо, и гӀишло и кибарчиг тӀеюттучу хенахь хӀора кибарчиго цхьаъ вукхара важа къовла а къовлуш, чӀагӀлуш йолу дела, иштта цхьамма вукхо чӀагӀван везаш, цхьаъ вукхунна гӀоьнча хила везаш, цхьаьна цхьа гӀишло санна хила безаш бу хьуна бусалба нах, бохург ду иза. وعن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Делан Элчано аьлла аьлла дуьйцу цо: «مثل المؤمنين», муъмин нехан масал, «في توادهم», вовшийн уьш безарехь, «وتراحمهم», уьш вовшийн къинхетаме хиларехь, «وتعاطفهم», уьш вовшийн дог лозуш, дола деш хиларехь, «مثل الجسد», цхьа дегӀ санна бу хьуна уьш, боху. «إذا اشتكى منه عضو», иза дегӀан муьлхха цхьа меже лазъелча, «تداعى له سائر الجسد», ша дерриге дегӀ лаздолу, «بالسهر», наб ца кхеташ, «والحمى», дагар а летташ. Цу кеппара хила безаш бу хьуна бусалба нах, боху, миччахьа цхьана бусалба стагана я бусалба нахана зе хилча, и массеран хила безаш болуш болу лазам а, массара гатдан дезаш долуш долу са ду иза. Далуш долуш долу гӀо деш, доӀанца бен ца дахь иза, и бен ницкъ ца кхачахь. ХӀокху хьадисаш хьанна тӀе нисдо вай аьлча, вай ат-тадамун бохург ду, оьрсийн маттара аьлча, солидарность бохург ду иза. Вовшийн цхьа гӀоьнчий хилар, бусалба нахана юкъахь и хилар цу тӀе нисдо вай боху. «والتراحم», вовшийн вай къинхетаме хила дезаш хилар тӀехь, «والتعاون», вовшийн гӀоьнчий хила дезаш хилар тӀехь, делахь а «على خير», дикачу хӀуманна тӀехь. «وفي تشبيههم بالبناء الواحد والجسد الواحد», бусалба нах хӀокху хьадисашкахь тарбар, цхьа дегӀах тера бу алар, я цхьана гӀишлонехь тера бу аларий, уьш «ما يدل على أنهم، أي بتضامنهم وتعاونهم وتراحمهم تجتمع كلمتهم». Ай, уьш вовшийн къинхетаме болуш, гӀоьнчий болуш, вовшийн дола деш уьш балахь, тӀаккха цхьана дешна тӀехь барт хуьлу церан, могӀа толу церан, тӀаккха мостагӀчун дан хӀума ца хуьлу церан, нагахь санна бусалба нехан барт балахь. Амма бусалба нах бекъабелла балахь, тӀаккха мостагӀчунна атта хуьлу иза. АллахӀ Дала барт цхьаъ бойла вай. «وهذه الأخوة», боху, хӀара вежаралла, «التي تجمعهم شأنها ومكانتها أعظم من أخوة النسب». Далла гергахь хӀара Делан дуьхьа долуш долу вежаралла, вай шина вешин юкъахь долчул а чӀогӀа ду хӀара боху. Нанас дена мел болуш болу вежаршалла. ХӀунда? «لأن الجامع فيها دين الله». ХӀунда аьлча царна юкъахь уьш вовшах тухуш дерг хӀун ду, уьш гулбеш дерг Делан дин долу дела. والرابط فيها عبادة الله, цхьана АллахӀан Ӏибадат деш уьш вовшах кхеташ болу дела, церан массеран Ӏалашо цхьаъ йолу дела. ХӀун Ӏалашо ю? АллахӀ Дела реза вар. Цундела декхар ду-кх боху хӀора бусалба стеган, хӀора бусалба стегана дола дан, цуьнан хьурмат лардан. ТӀаккха цуьнан мах кӀезиг хета я эшош хила ца веза цхьа а, и цуьнан гена довла деза вай боху. عن أبي هريرة, Абу ХӀурайрас дуьйцу, Дела реза хила цунна, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьлла: لا تحاسدوا. Ай, вовшийн хьагӀ ма лаца боху, хьагӀ еш ма хила вовшийн. ولا تناجشوا. التناجش мах бечу хенахь, цхьа шена езаш йоцуш, цхьа хӀилланаш лелар ду, кхечуьнга эцийтархьама, цуьнга йохкийтархьама, шена еза а езаш йоцуш, я мах хьалабаккха гӀерташ, я мах охьабаккха гӀерташ, лелош долуш долу хӀума, иза важа вайна мегар доцу, ولا تناجشوا, аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, и хӀума ма де аьлла. ولا تباغضوا, вовшийн оьгӀаздахана ма Ӏе боху вайга. ولا تدابروا, букъ ма бетта боху вовшийн. ولا يبع بعضكم على بيع بعض. ولا يبع بعضكم على بيع بعض бохург мах ма бобе бохург ду хӀара. Масалан, со цхьа Ӏам юхкуш ву, аса Ахьмадца барт бина, цхьа мах бина-кх тхойшинна, бина баьлла тхойшинна. Юха и сан мах буху гӀертача, цхьа хьенехчо тӀе а вогӀий, ша Ахьмадалла сов лур ма дара хьуна аьлла, и доцучунна и ца йохкийтархьама, суна сов дезийтархьама, и сов соьга даьккхийтархьама и леладар. Я кхечу агӀор ша кхин йоргӀа йоьхкина хир ма яра хьуна хӀокхунна олий. И санна, и мах бохабар ду-кх иза, муха бохабойла цо иза, и хӀума ма леладе боху вайга. Цул тӀаьхьа боху хӀокху хьадисехь: وكونوا عباد الله إخوانا. Делахь а, хӀай Делан лайш, цхьа вежарий хиларе дӀахӀиттийша боху вайга. المسلم أخو المسلم. Бусалба стаг шен бусалба стеган ваша ву хьуна, لا يظلمه. Бусалба стаг бусалба стагана зулам дийр дац хьуна. ولا يخذله. Я тесна а вуьтур вац хьуна, юьхьӀаьржа хӀоттор вац хьуна цо иза. ГӀо ца деш вуьтур вац хьуна цо. ولا يحقره, я кӀезиг хеташ хир вац хьуна иза. التقوى هاهنا, боху Делан Элчано. التقوى Делах кхерар ду, هاهنا аьлла, шен дег тӀе куьг тоьхна Делан Элчано, Делах кхерар даг чохь ду шуна аьлла. ويشير إلى صدره ثلاث مرات, кхузза аьлла цо. التقوى هاهنا، التقوى هاهنا аьлла, кхузза аьлла цо иза. بحسب امرئ من الشر, муьлхха къонахчун цо деш долу гӀо кхачам ма бара цуьнан, кхин хӀумма цо ца дичи, أن يحقر أخاه المسلم, шен бусалба ваша цуьнан кӀезиг хетар, цуьнах и ца везаш хилар. كل المسلم على المسلم حرام. ХӀора бусалба стаг кхечу бусалба стагана хьарам ву шуна боху. ХӀун ду хьарам дерг? دمه, цуьнан цӀий хьарам ду, وماله, цуьнан бахам хьарам бу, وعرضه, цуьнан сий хьарам ду. Дала диканца бекхам бойла.